Dyffrown yr hwn fawrhad cyn toriad dydd I ddwy fol air yn nefol blad croesawiad sydd. Fe ganodd ser yr bore'r byd sef holl anylion Duw ynghyd. Fe ganodd y proffwyd I gyd heb fod yn gai. A pham na Caneuon un am gad Jehova mawr ei hun mewn dull fel dyn ac ar ei llun I gwir fellhau. Ond ei wael ar y llaw mae'n fawr ei fodd mae pob trasor e tan ei sel gor uchel roedd. Mae'n holl gyfoeth o gemog un yn gadarn tŵr I gadw dyn. Mae pob cyflawnder anddo I hun I haddau had. Mae'n fywyd meirw I ailfyw, mae'n feddygllon i'r bron sy'n fyw. Gwisglawn i'r noeth a chafan yw a chyfiawn had. Mewn byd I gwael mewn byd anwal, bydd bod yn